Romba utwigirue kiao. Utwe ngugi iria tukuromba. Kuri we ukuromba giti gia senator. Kuri we ukuromba kia women rep. Kuri we ukuromba kia governor. Kuri we ukuromba kia mujumbe. Kuri we ukuromba kia MCA. Kuu iganairue kiao. Gatwigirue kiao. Murungu ampere utongeria, ntina inya ndururu ya kunenkera antu. Ndauma ara utheri nkaromba na kanyua. Kwambe ka antu baba batina mbeca, bakaigua ugwa, nontu Ngai igwe utharimanaga, na igwe eja no utongeria. Gatutaarire atongeria betu Murungu, ndabatharima mbere yaku Baba, na kuromba Mwathani ubaigirue kiao, kinya uria wanaria ja mai jakwa Murungu, ndabeja kenda Mwathani ukabarekera, ndene riitwa ria Jesu, ukabakanukia Murungu wetu, baigirue kiao mutheru wa theru. Na indene riitwa ria Jesu Kristo, Mwathani wetu, twaromba na gucokia nkatho. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Amen. Mnaweza kuketi.